Hnub no peb tuaj luaj kev, luaj kev yuav cab hlua diam mus tuaj pem zos na, tab tom luaj mus nram sav. Plaub leeg tab tom luaj ntawd. Zaum no yuav luaj qaij xyoob no mus puag tid, puag tim qhov liab liab uas pom, pas liab liab tid, luaj no mus ntag. Tab tom luaj ntag, yuav luaj qhov no mus tid ntag na. Tus no tuaj mus lawm, peb luaj pem no tuaj lawm, luaj pem zos tuaj lawm, luaj dav npaum no lawm, 15 mev ni na. Luaj tau tsib hnub hnub no lawm, tseem tshuav hav xyoob, kab hav xyoob no puag tid uas qhov liab liab puag tim ub tid. Liab puag tim ub tid, lub qhov puag tid peb tab tom luaj no tuaj mus ntag. Cov neeg luaj na. Tseem tab tom luaj ntag. Luaj dav npaum no na. Puag nram no los na, 15 mev na. Kuj luaj dav heev os. Lawv cab cov hlua diam loj es thiaj li lawv luaj tuaj puag nram hav khaub nram no lawm. Tuaj ze zuj zus hav xyoob na. Pos li pos xwb na, tuav li tuav xwb na, hav pos nkaus xwb na. Tib plag hav pos xwb na, tab mas yeej tsuav dhau plaws thiab. Twb yuav txog hav xyoob lawm, hav xyoob no xwb. Txog hav xyoob ntsis no mas yuav nkag tom hav xyoob na. Sab kawg li na, hnub no yuav nkag hav xyoob mas yeej kawg mag sab nkaus xwb na. Xyoob tsaus nti xwb, tsis pom qab nkag kiag na. Yuav laib mus txog hauv paus hauv rau mam nkag na. Plaub leeg, tsib leeg, peb tsib leeg na. Ces no coj nej mus xauj tom cov hav xyoob seb, tom cov hav xyoob seb yuav nrho li cas na. Hav xyoob tsaus nti no xwb ua cas luaj mus cov phooj ywg. Tsaus nti li no xwb es peb ua cas ntov mus. Tab tom ntov ntoo no thiab. Tsaus nti xwb, pom xyoob kuj loj kawg li. Yuav tsuav plag xyoob no puag tod na, tsaus nti xwb. Suav tes yuav ua li cas thiaj mus dhau lub hav xyoob no puag tid. Tej lub hauv paus xyoob tsaus nti no xwb ua cas ntov mus. Ib hnub tes yuav ntov laib puas tsawg tsob xwb na. Kuj nyuaj kawg li thiab tab mas kawg ntov lawm xwb.